Hi guys, welcome to my channel Kanak Buddy. Well, surely some great news uh, after a long time. और हेल्थ कनाडा पैनल जो फेडरल गवर्नमेंट ऑफ कनाडा ने अपॉइंट किया था, उन्होंने कुछ अपने रिकमेंडेशंस दिए हैं बेसिकली टू फेडरल गवर्नमेंट which can be reviewed under priority strategies to optimize testing and quarantine at Canada's border. So बहुत ही डिटेल्ड recommendations हैं and basically I'm going to leave a link to the official page. And उसके अलावा if people who just want to download and see it in the PDF file, तो वो option भी available है basically. By the way, only the recommendations have been made. They are not yet approved because the federal government has to have a discussion with the provincial government, और तभी based on the final decision they will announce whether these are approved और फिर इनको implement किया जाएगा in a proper manner basically. So surely good news है for students and for COPR holders basically. और दूसरे जो कैटेगरीज ऑफ ट्रैवलर्स हैं उनके लिए भी, बट दे शुड यूटिलाइज दिस टाइम एंड मेक श्योर कि उनका सारा जो वर्क है, पेपर वर्क है एंड अदर थिंग्स आर ऑल सेट. एंड क्योंकि इसमें क्या होगा, जैसे ही ये रिकमेंडेशंस अनाउंस होंगे and by the time the travel ban is lifted by the end of probably end of June, पिक्चर ज़्यादा June 21st के बाद क्लियर होगी के आसपास, तो they will get a very short window to travel because अभी भी because of different variants which are coming and especially in parts of Asia, उसकी वजह से Canadian government can still be a bit apprehensive about people को यहाँ से ट्रैवल करने देने में इंडिया से और नेबरिंग कंट्रीज से. सो ये विंडो बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए मिलेगी जो मेरा माय गेसेस. तो अपना सब कुछ तैयार रखिए एंड जैसे ही आपको मौका मिलता है काइंडली प्लीज़ इंश्योर दैट यू आर एबल टू टेक अ फ्लाइट एंड रीच Canada basically. Otherwise, in case some new decision comes up, then again everyone is going to be stuck for a very long time. So अभी भी वैसे वाया फ्लाइट्स का ऑप्शंस हैं, लोग जा रहे हैं. द अदर डे मेरे को पता चला कि देयर इज़ अ वायबल ऑप्शन फ्रॉम सर्बिया. उसके अलावा देयर इज़ ऑप्शन फ्रॉम इजिप्ट. श्रीलंका ने भी ऑल्सो अनाउंस करा है, बट अनफॉर्चुनेटली उन्होंने इंडियंस के लिए अभी वो ओपन नहीं करा है. बट होपफुली इन द नेक्स्ट 15 to 20 days आई थिंक there will be an option out of probably out of Colombo to Canada. So basically uncertain times, लेकिन people whoever so are determined to make it to Canada, hopefully things will fall in place for everyone, and I think everyone's dream sooner or later is going to come true. Okay, one important point basically जो लोग current टाइम में ट्रैवल करना चाह रहे हैं यूजिंग ऑल द via flight options,
my recommendation to them is that before they book their tickets, they should make a call to basically Canadian Border Service Agency. It is called CBSA, and उनका जो the contact number, उसका मैं पेज का लिंक आई एम गोइंग टू लीव इन द डिस्क्रिप्शन. Make a call, discuss your visa category, your if you're traveling alone or you're traveling with a family member or as a family, और उनके साथ वो आप डिस्कस करिए और उनको बेसिकली बताइए कि you are flying out of Delhi, India, and you are flying into these particular this particular airport into Canada, and do you have a you just have a COPR, or you are coming as a student, or you are a you've got a work permit. So tell them the entire details, and normally those guys are very very helpful, and they will give you the right advice. And just to ensure that in case you make a decision based on your discussion with them, it is important that you just try and record that call. So tomorrow once you are there, आप जब पहुँचते हैं, and in case there are any ifs and buts while you are with the immigration officer, you can always show them and make them hear कि ये recording है जो मैंने basically एजेंट कैनेडियन बॉर्डर सर्विस एजेंसीज के एजेंट से बात करके करी थी, एंड बेस्ड ऑन दैट आई हैव टेकन द डिसीजन. सो दिस इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट. ये बिल्कुल आप अपने टिकट बुक करने से, अपना ट्रैवल प्लान करने से, इन द करेंट सिनेरियो यू मस्ट डू दिस. ऑलराइट. इसके अलावा जो लोग बेसिकली अपने लो CR स्कोर्स की वजह से एप्रीहेंसिव हैं एंड लिटिल अनडिसाइडेड कि वो ये स्टेप कनाडा जाने का लें या ना लें, सो लेट मी टेल यू, कनाडा इज़ अ वेरी वेरी इमिग्रेंट फ्रेंडली कंट्री. दे हैव सो मैनी ऑप्शंस basically for people who are in late 30s, early 40s, mid 40s तक के जो लोग हैं, and even I think beyond, it all depends whether you want to go there at basically at what point of time in your life, but surely you will be able to make it. So इसमें थोड़ा सा self research is needed. बेसिकली जिन लोगों के CR स्कोर्स कम हैं, मल्टीपल ऑप्शंस आर देयर, लॉट ऑफ PNP ऑप्शंस आर देयर, लॉट ऑफ पायलट प्रोग्राम्स आर देयर, विच people must do a self research first, and once they have a bit of information and clarity, then they should appoint and consult a IRCC approved immigration lawyer or a consultant, and just go through the process based on how their case is, what kind of points they are making. They should initiate the process. But if you are serious, then don't lose time. मतलब just go ahead with it. Don't बैठ के और आप सोच रहे हो, उसमें आपने 2-3 महीने 4 महीने निकाल दिए, एंड फिर आप बेसिकली उसके ऊपर रिपेंड कर रहे हो, पॉन्डर ऑन कर रहे हो उन थॉट्स पे. तो एक तरफ अपना माइंड मेकअप करिए, एंड देन जस्ट गो अहेड विद दैट ऑप्शन बेसिकली. By the way, I'm going to leave my email ID in the description. People who are basically with low CR scores and they are having doubts about making it to Canada, they can always reach out to me on email, and I'll try to give my suggestions and guidance. I'm not an approved IRCC consultant or any agent. This is just purely on help basis, some information with whatever little I'm aware of. I can help with those
details basically. And going forward, for time being, uh, the videos will be more about the information, because right now only the information bit is which is most important. And hopefully once the scenario changes, and we all are able to travel freely, then there could be videos with much more better content, and more informative. So let's hope for the best. And आने वाले टाइम में we'll keep our fingers crossed कि these travel bans and all these quarantine and travel restrictions get waived off very soon. And once again we are able to travel like normal passengers. And अपना सबका जो भी dream है, whether it's like a student or any family member who's looking forward to travel, and people who have been waiting in spite of having the COPR, उन सब के लिए best wishes and good luck. So till next time, take care, stay safe, bye bye.